MCA wa municipality Caleb Mutethia na ugite agaikia mbungene muswada jwa gukurukia watho no mwanka muntu uria ukuromba utethio kuma kiria kari barabarene cia tauni ethirwe na baruga aandikiri kuma kiri sibitari kuringa kirore thina iria akuga ari nayo ariuga bubu bugatethereria anene kunyia makarika ja amaramari bare bachiethagia bari na ubatu na no kaba kwa yanto akiuga antu ba muthemba jojo ne bongerekete anene taunine Muthuri Muriuki katwathire kumenana na baba ingi barabara na mawathe kuonekana bareti mutindo jokangangi na taunu ingi ndene ya Meru na ndiye MC wa municipality Caleb Mutethia augite mbunge cecokera akareta rorero gutigira ati andu barabara bakureta na baba matauni mwanya mwanya ndene kaunti ya Meru bali na baruga ekubarutha kuma kima sibitari nikena gutigira andu barabara bakuromba bali romba no ndu thina akenda kurigirio ndu barabara kuonekana thaiji tekana bakutumira kuunda mbeca ugata nchie tutimirwa akika municipality akira kini Meru County itumbeti kuona antu betumira ana betumira nyanto bangi buthuku kubasukuma njirene pamwe bagachajithia bakaribaje itwe batina ini medical problem na nditu kwani ko move bill to gwita panadring bill iregeti ku regulate antu bauka kuchwa uria bakaeja rutha ukutha begi street nuntu tuonete antu betu bamwe betumika buthuku tukona antu bagitwa Tanzania bakaretwa street ndene chetu cha town tukona bangi bagitwa Nairobi na mtura ukuthithio jo ethithia biashara ere abo onto brabu kwa timbaru ni MC wa Ruirorera kithinyituo na wabuthu guchia katikati no mutea this bill it's in good faith nikenda tumba kumonita antu baba tuona kinya gethera tumba kumeana bombeta kwithwa bakiuma tumba kuona inyora bomba gutetheka kinya thara tukaba regulate kwithwa bena ara njirene kaba kiumba kwithwa twiji bao baretete twamenye nyantura ira baumete tukomba kwithwa twiba sukuma nikenda baikwinyi kundine na ara uria ria kwina ene utethio githirikari antura bombe kwithwa bakiona utethio mbere maba tuteka twina ndwana antubara be barina mawathe batuika tuijita tubekira inyankuruki antubangi batiga kutika advantage yao nuntu kwe muntu kweja akeja town akaithio wena ajitwe kana na mawathe na atina mawathe atake advantage kukana ndi we agaika wa street ne kakathironka street ne na otewa kari wendi baona ndi ni kuona na baba bagutetheka na batigutumira bubui ko bireje itititi kuinga antu betu babena thine medical njirene kaitite kuba inya mimbi ukethwa wina baruga sibitari kana ukethwa wi recommended indaktari akiuga mbio bati utetherwa abio lakini ade mantu jaja muntu mana arumite are to tauni ati kwa tauni au tukona anenya bantu abebe skuru bobo tindi kuromba street ine so we want to atukuga belo etu ame support fully nikende kuruka tomba kulinga teria antu bare kinya street cietu ciongwa kenda tumenye iba obongwa tugutethia nare ina baumite no baretete at least kwina sanity in ge street cietu nikenda inya twingo twithwa twi safe kinya antu ba tugutethia nare street ine na kana mtuju kuri untu bongi omba kuthithirwa bwa mutethia maishene na ndantu bare gutukubera tutetikiria bubatumira buthuku kenda babuthuri buku benefit na mbechiu batwe turenda kwithirwa kwina sanity kwithirwa matuja regulated nikenda tumba gutithia tauni cietu na ikarabwega nkiripotera Uru TV Mbita Muthuri Muriuki.